Hodiaŭ mi faras eksperimenton. Mi ne rigardos vin, ĉar mi estas pretiganta la mediton mem. Estas stranga tago, longa tago, kaj morgaŭ estas alia tago. Bonŝance. Mi ne scias kial, sed ŝajnas al mi, ke iam mi bezonas denove. Ferion. Eble mi devas iom riposi, vere. Baldaŭ. Mi ne scias. La vivo kelkfoje duras, karaj. Do, restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Mi ne komprenas kial oni konsideras min stranga, samideanoj kaj malsamideanoj. Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi piednoton de misconata letero al signoro Seinef, mi pensas, ĉar ĝi aperis en l'Esperantist en Francio. Temas pri piednoto el privata letero kies publikecon Zamenhof ne nur konsentis, sed menciis en la lettero mem. Mi legas el pagio 427. Kiel autoro de la lingvo, mi pli ol alia volus che gi estu kiel eble plei perfecta. Por mi, la retenigiado de pli bonigoi estas pli malfacila ol por ciu alia, kai mi ec confessas che quelcain foioin mi iam estis preta proponi alla esperantistoi quelcain malgrandain plibonigoin. Sed, giusta tempe, mi ec memoradis pri la granda dangerezzo de tia pascio, cae mi forgetadis mian intenzon. La episodo cium mi electis por instigi cun mediton, lau mi havas instruon. La punto estas che quelc foie la socia rolo bremsas agadon, char se ni agas nur seque de nia propra volo, la efico de la agado pro la socia rolo povas resulti en grandiosa bumerango. Alivorte, anstatau helpi kai atingi la celon antaŭviditan, la resulto estas catastrofa, plei probable. Ien la tubero en la afero ci foie, mi pensas. Persone mi ciam devas memori pri mia rolo, char la entusiasmo fari aferoin povas exacte faligi min en tian truon, char por usi de nove la vorto in de Zamenhof estas granda dangerezzo en tia pascio. Ciu ocasas ancao al vi, ien la demando. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen sen fine.